He rā nui tēnei mō tētahi o ngā kura kaupapa tuatahi o te motu. I whakanui te Kura Kaupapa Māori o Māngere i tōna huritau 30. Hei tā Te Ōkiwa McLean i tae atu ngā kura kaupapa Māori o Tāmaki whānui ki Māngere i te rā nei ki te tautoko me te hāpai i te whakanuitanga o te huritau nei. He marae kura, he wharekura, kua eke ki angitū. Ka haere tonu tēnei kaupapa mō nā 30 neke atu mai konei. Nō te rā nei i kapahi ai ngā kura kaupapa aho matua ki Mātaatua marae i Māngere ki te whakanui i te huringa tau 30 o te Kura Kaupapa Māori ā-rohe o Māngere. He whakahoki i te mauri o te kura ki te wāhi i tū tuatahi ai te kaupapa. I whakahokia mai mātou te te rā ki konei, nā te mea i tīmata te kura i tēnei taha o te rori, ā, i tīmata mai te kōhana o Mātaatua, ā, ka nui haere nā, nā, nā kōhana o roto i tēnei rohe ka whakaaro ake te tumuaki tuatahi a Rani Murray ki te whakatū he kura kaupapa Māori i roto o Mānere. Maru ana te marae i te mahi a te tangata tauira mai, raukura mai, kaimahi mai, tae rawa ki te reanga whakatipu. Tērā taha o te, o te taiapa, tipu ake au i tērā o ngā takiwā, tōku nei playground i. Āpiti atu ko te hunga wairua tērā kei te kūrae o Whakaaronui. A Marsh Wharewaka Hema, ki ōku whaea, whaea Hariata, whaea Reremoana, engari ka huri taku aro ki te hunga ora, kare anō au kua kite i ōku hoa. Ahakoa kare i konei, ko te wairua ka kitea. Ko te pātai nui inamata nei, he aha kei tua i te awe māpara i ngā tau 30 ki tua, me te āki ki ngā raukura o te kura nei kia waihape mai. Hei, hei kura māhita itiiti noa iho, ngā mea kei te hoki mai. Kua takoto te manuka, me kī, kua rongo au te karanga ki te hoki, ā, kia hoki ai au ki, ā, ki te whakaako ki tēnei kura. Nō reira, ākuanei pea ka kite koe i ahau e whakaako ana ki ngā akomanga ki reira. Eke ana te kōrero tamaiti ākona i te kura kaupapa Māori, tū ana ki te marae, tau ana. Tau! Tau! Tau ana! Te Okiwa McLean, Te Karere.